Lan ning akenan. Sing bedhekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, karo wong alim sowan-sowanan. Jalu itu ngene dukun ora jalu. Soale kewabene hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Jadi gue sowan-sowanan, itu sakit, itu mah iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Iya, masa sowan dokter saja. Dok ngopi dok. Itu orang profesional ya. Gue sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsi sesuai. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim, kula lebih pegatan. Bojo kula minggat. Nah, wong alim tepan kaya aku, keliru bojomu lagi minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Terlambat goblok bojomu kok. Gak baca fenomena men. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua ketiga. Ya iya, dadi iku keliru iku bojomu. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkel gue mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, makane tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Enggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu kok sowan jamine ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takoki yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun, karena kenangannya ngaji. Jadi kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak, kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia, mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang, makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah, itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya ya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun, tak tanya. Setelah Mbah Mun wafat, dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Maksudnya aku jelas aliran kita itu tak elingno. Coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun, tidak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King bundi, jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kesuwan aku misalnya Hamdani Suwan, piye waras, aku takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah cek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu cek kirung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji, nerangkan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang ya, tapi kalau sowan tapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah, adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hilang. Pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah, lha apa-apaan. Adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan? Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu, wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat itu masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya itu per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak, gitu maksud saya. Paham ya? Lalu bayangno misalnya wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Itu bayangno wong paling goblok. Kemudian nak pinter.
Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya sowan bangun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan. Nah, adat seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, apa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan ya untuk Sawal ya masih normal lah ya. Kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macam-macam ngaji wis. Sowan aku kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantas, jam etis, kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu, karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang sanggup itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak tahu punya kenangan apa tentang madhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu, artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya, ya kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu, wong sing paling radi latar belakang mondok, kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita, Rasulullah Muhammad SAW itu sakhia, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai itu kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dia kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu, nak urung sedekah, urung amal. Paling gak kayak mulai ku senajan to pisan-pisan tahu kepengen niru Nabi. Hari kedua semedit neh lah rapopo. Pokoknya pas bareng ngaji dino Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali medit lah rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang. Wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba. Mau nyemak dawe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger ya kan. Ya akhirnya kegiatannya yang ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan sing ngono kejadiane. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan gak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok tengene Nashihul Ibad. Yahduru nama jalisal ulama fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras, datang ke bumi. Karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah, qul hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum. Untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu, Jibril datang terus tanya, ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam. Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin. Iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ono ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi piye kabare piye kabare. Terus Nabi muni wah subhanallah khair ya alhamdulillah. Ora ono dol-dol hadis ngene ora ono. Iki aneh-aneh wae. Nah ono ya maudhu yakin. Wah ana saroku ya anggere Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula suwani Hamdani sebuti Gus sehat, gak sehat gak medhik kowe ya. Terus aku takok, lha piye sehat? Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula mbayangno, kula niku
Kulo niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nara ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah sama sih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti pihak kitabku. Sebuah waca terus tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip pembiye ki gak tahu. Mboten ya mboten nate takok bojo kula ya ora nate kula ora tau bakas. Wong tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad mulai apa. Karena tadi eman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang tarekah, ini zikir itu ya zikir, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya itu Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalna. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Iku ning ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe jo geman mulang halal haram nek kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji sithik, pas pisuwanan wae. Wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rebukan iku piye. Mbok yo mikir. Sing utang iso bocah aku takok. Sing utang lho. Ayo terus kiai mbocah. Seputi ya iku utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian ya ibu mikir wis melok prihatin. Asline yo mantul, ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Saniki tesih wonten tiyang alim kathah, sing enom nggih kathah wonten Gus Yofur, Gus Koyum banyak lah Gusna. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada sedikit sini juga banyak lah keluarganya Mbak Arwani, Ki Saroni banyak. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang